sofa manu malolo tato ali o Keriso Yesu e toi fatalofa ma fafeilo ia toi ia toile wo peleina ile nita ya fou faftai le lofo le tua o toi momoni mailo o to soifua mo mato wol ia tato te toi feilo ai fo ile por kalame le nei o le sono le fa moi moi o se polo kalame fa wau iva yaso tasi mai faftai ile tua ia e tu sai ma le nei ava no tau tatou te whaaso ai i le whiong pai a le atua tu sai malona finangalo alofa mo tatou i le mawhai o na wha marosia i pea lo soifua wha leanganga mano mato wola au auna i le atua au tatou iai i se lalolangi ele o toi while mu i se lalolangi ele o toi saunga le mu ia a ua tele fo i lu tau ele ngata o totonu malo o ainga whapea fo i le eka le sia pele a le atua toi ofa lofa matalia fia mai ai o ele wo pele le ngata i pa anga masani o le nei pol kalami ia fa pe fo inisi mo le wo taimi le nei wa e mau ai ma e fatasi mai i le so ino le fiong pa ia le tua ia e toi fata lofa mfa failo ia tutalia ma fia mai o i le maftanga ma le fa so ina o le fiong pa ia le tua le nei taiau ia fia fo ia fa lau i loa ia fa ia onga masani o le nei o unanga ma pol kalami o le sono le fa moe moe sunga le whawhiangainga ia vene sefo o lo au auna ma aia le lafu mamoe le tua i pangopango. Ia whapefo le sunga le toina ma le kalesia ia kina ia le sunga le toina ia tia ia leo o ta matou fatasi i le nefo i taiao. Au tātou tele i anga i atu le suenga o le whiongpa ia le tua ia o le a whaia le tātou tatalo. Ina ia mawhai o na fatasi mai le tua i le whaasoina o luna finangalo. Vi ia lava o le tua awa fai eise isi mea mwhai ono mātou tapa iai pe mātou te sā ili iai o mātou iai le si o manga mariolanga ua tumu i whaafi tauli a le ngata i leo le tele o awala le fil ua na o laua fionga awa o le sulu i o mātou vai ma le malama i o mātou wala le tua whaafta iai lau upo la mātou whaasoa ai le nei tai au atatalo whaapito le tua mo le whaau unga mana le ngang pa ia ma le taita inga lau fio i le ngangana e whaonga ina i le ngatelia ina i manino le whaafunga anga au tangata lo sila ma mai mo mai whaafunga mai le nei pol kalame whaamanuia mai oe le tua lo suafa Yesu amen o le ua tato wo mai le suenga lo na valu le nei o lo ua whaautuina o le sapati maleunga o le sapati maleunga i le vaiaso o le ana tato vava ai pe tato te suenai ia ifo i le na whaia mea uma le sa tatou mai mo ai mau tatou vava ai a sao le tangata e te ifo iai po o le e ave iai lau wha mua wai lua whinongo lo whai le so whinongo le leima le leanga o le tua ma satani a sai o la lau tapua inga po lau ifonga i le tua e whaatasi fo i le tua ma oi teime la fo inai pe sawa inai pe ona tatou vava e vai aso ma vai a Ioane le moto patamo le ngata le na e lata mai le tua ia i tatou teime tatou te mo mi ai o ia teime taunga le mu ai le savalinga ke po teime fo i tofu inai lo tatou whaatua tua e le mamao le tua ma i tatou i le sapa i le vai aso le nei ua tatou tanu mai i le vaenga po o le autu o le suenga o le vaiaso nei o le sapati maleunga au mai aila ia lea o le matua tauloto po o le mau e taula ia ile whaasoa o le vaiaso nei i le efeso le mta upo e tolu a olona fai upo e iwa e whaapelo na fai tawina e whaamala maina atu foi i tangata uma le winga o le mafuta whaatasi i le mea lilo sa na tia talu mai i tupulanga ana mua ele tua o le na whaia mea umalava e Yesu Keriso. A whai e tātou te vai ili ata te leo le suenga o le vaiaso nei. O oe maa o le pale a li leo le fuafuanga a le tua. O oe maa o le tumutumunga o le fuafuanga a le tua. Tu sa ima le whaamtalanga tu si o kenese. Ma ta upu mua, ma ta upu e lua wha mua e o le tolu. Lono winga lai seisi whaamtalanga o ta ngata umalava. E tā ua i le silofanga le tua pe o le aia mai suenga o le vaiaso nei pepe o lava i pepe le i whanana o mai o ta maiti e iai o la
Itoa o tangata matutua po le alava pe ua ngalo mea i o latou mafaufau po le alava le toʻaiga tagata e tāua i tatou uma i le silafanga a le atua ma le mafuaga lea tatou te faafetai ai i le atua mo le avanoa ua ia tuuina mai mo i tatou a lea le amata le tatou faasoa lausuga i le fegaiga vine faasoa mai pupu i le tatou mau autu matatala i se vaenga tele ia ona faasolo i lole o le tatou faasoa i ona vaenga ua vaevaena iai. Te loe le ua maneno lava i lau osanga ia tūlanga o le ono le siale me o le nunu me tangata ma tele hui fasenga fatau i fofanga le tua ma tangata ano nisi o tatununga o tangata na mata mai se mea tua fatua tuptupua ma te leo mau o tangata ia isi foi o latu tatununga e mafua mai isi tua inga me ola tangata pitai a tato wawa ile le mele tau tutala me tuspai o le tangata o le mea pito i mau alunga le o fofo amen na tau alunga i eile le ngā lue ngā le tu mafuanga le ale tato whaingoi na o le paleli o le ngā lue ngā le amen no inga o le pale le o le fofo o me uma o na pe tato wawa i le whainga tangata e se alun whainga mai me uma pe uma tato manino fausia le fofoanga le atua i lana whitalinga o lana upu malele e o tangata na o mai role atua e whatulanga e se apole ala atua i ngā tangata pe o ne sauna e o tangata le ele i whanau mai ala ua o le process le na mata mai le atua le amtanga le e whasolo mai i a whanau mai o tanga pe me leo tala le atua o le mea sa lilu o le tu whatasio o le tu whatasio tangata mafuta watas pe mai po le alto i ngā tangata e whanau mai wa is tangata e whanau mai a ele ato tol ma lo si al mafu wha e voi nei tangata matua u vale matua o le ale i tu a i ngā tangata i tangata ia wane i ngalo tangata e tā ua i le atua langa o le paleri o ngā rue o isi lantei e vai e listangata e vai maua laro ai ngalo tangata le o le paleri i le o ngā rue ngā le atua o la vitale lo sunga le whainga e sauno o nisi te me sa le lava lo sauno ngā tātou te whatūlanga ia i tu inga tangata e fua ia tātou whai unga ma tātou mea e whai ia pe ka uranga o le kakawawe mai la i e whamkalanga o le me lilo le sa nā tia mai tanu mai tupulanga na mo o le atu o le na whaia me o malawa Yesu o le me lilo la le kau makala mai kakawawe o le wala e kufa kasi e le kua kangaka i le levo e kasi pe po le ale kua ngaka e kasi e o voila i le mele o sapaki pe a kakawawe o sapaki o le kaimi mafuka le ole e mafuka i kangaka male kua e koe mafuka i foia e tangata o le laua mai le kua a le piforinga mai wa o le isi le isu le la kakawawe o le anga e wela langi ngamkua fale ngai ma lepe ma fukanga ka o isu le sapa e me le e fa fuka taua e te fia sa no so to ina ya la fia fasinga au fa popola kikile am ole sapati male o le sili o la le me ka o sapati a ole a fu sia nga o le sapati a le a foi se lumanga i o sapaki ngā la i o whaakingo ngā whaia lea kua sapaki. A tato woltu so kene se len kako so inga mai. E ongo aso. Ma fua i lea kua le larolangi. A le whaai unga le fua ngā lea kua ole sapaki. Ma uma longa fua lea tua tengati. Whaai loe lea kua lea sapaki. Ole sapaki la kusa ole maa wha mangako. Ole fua ngā lea tua. Le kau moli mai koe wha mangaku mai ka ia ka kou matangata o lei unga.
o le polkalama le atua ngā mai le amakanga. E ongo aso. A o le aso fitu, o le aso whapitoa. O le whaailonga le atua maona. Maona tangata. O le aso e mafuta i le atua malana tangata na. Na whai. Ngā umalonga whai o le kanga whai rolea. Sapati. O le au le ngā le kuwhakasi malkakum kukauloko. O le ngā luenga le a Paulo sa whai le whamkala mai le wheso le tolu. Whai mai o le alofa o le atua i tangata whaapau pau. Pai mai le ulukana. O le alofa o le atua i tangata whaapau pau. Le whai mai Paulo na whiriwhiri ai au o au le au pito i titi. E moli mai le wheau i atu whatasia tangata. O le mea sa lilo. A o tātou sua inga la le songa o le ngei vai aso. A o kako whaasoa atu le wheau o le atua. Koe whamangaku i kangaka. O le sāpati e le o se mea se kangaka. E le o se polkalama le lalolangi. E le o se mea se whaapokonga po se au kirisiano. Po se kālesia, o le sāpati. O le mea whaapitoa le atua. Mea whaapitoa le atua o le atua malana tangata sa whai o le sili. O whea o ian sa paki o le akua le kaimingei. A lele ua soli. A lele ua le kea ian tangata. Aise a le anga ua whai foli sa paki o le kangaka la koui. Ia, o se whapapakule le vaenga ka ua, le vaenga mua mura le kako le songa. Ia, kakwa solo aku longa whai ua. Ia, ma lo whaftai o le no winga i se isi whamtalanga. O le sapati le o se mena whatoa amata i le teimo Israelu le maua Sinai. O le sapati o le mena iei o le vaenga o le fuafuanga le tua. E le mawhaila o na whai mai o le mea na o tangata Israelu le eila lowinga o le mea mo tangata uma o le tua. Nanga sa ele amatanga. Ai pau fo le o le aso e te mawai mea ia e tolu na malolo le tua whaamanuia mwhapai. E te le mau ainisi aso e ono o le vai aso. E le mawhai foila ana whapea male tangata le aso. Pulea o le aso e tapua iei. E le mawhai a walanga wa umana whaata ulanga le tua. Ia vaenga ia a o inei olo o mai ia le whiau taua. O le sapato le tua e mai le amatanga. E o ala le ngata angola langi male unga. E ia le sapati. Ora se saunga lau sunga le whiau. Langa o le mea le amoria ia kākoe. E kama. Whai mai. Waka tatou o fua tau si sapati ai. Ai o kai. A leo kako whaasoa ngei li kai hau ngei. Le whaamatalanga le fofuanga le tua tuso kenes. Na ia le o isala e rufu kwa maua mai ia. Abramo. A ole a mata mai a tamu o mai a noa whaamamale lalorang. Ia wha kwa maua i leo ai. Abramo. A ole sapati. Le inga a makama e le fofua. Ta ua tele le vaenga le te saunoi wa se tasi leo o fina ngolo fa ye le so e o mai lava ile taimile nei ia aua ne ngalo o le sapati o le vaenga o le fofo e a to ia le fofo nga le tua ai o le aso fa pito na o malona fa ile tangata o le tani marfin o le tapua ile ile tua o le vaenga mua le na o le maftanga le tangata o le tapua ile ile tua fa solo le tato fa solo le tato va vai lo sunga fenga ile vaenga mua le o le tato fa so lo tatou toi va ir fa masinonga le o mana tatou tala noa o le fofoang ia malo tiu te fai o le vai mo na o le faso ia le atu le avano la sunga le fenga ia ete sauno ai I ni vaenga taua ia po afo ni le sona ma fai ono tatou wa o ina mai le vaenga mo le faso fa tai me mo al fam sinonga le falinga su far Fia wangi luila le pe fitu mai. Fa pe tu mal le tele yo tu mat ta uile tua. Mama tu ya te ia le vinga wa o mai le tu waso lan fam sino. O le mele ko fa matala mai. Pa fa ka ku va vai le roma sumar fa va pusfu. O la fe mai po. O le ngala le me ke fa sala I fu lo uso mai fam. O koe whamanga kumai, waka koe e whamsingo ngā le tua. E le se kongu ma se sao I se isi ka ngaka. Ngā ke whai ai lea. Whamsingo ngā o lisi tangata. E le fo se sao I se isi ka ngaka ola. Ngā ke whaasala I lisi ka ngaka ola. E ala I se whai unga o sang whamsingo ngā ma sanga mai kau.
ole mele u ka kia mai, ole whamsingo ngai. Ole u ka koe, pawal mele whakatkali kako. Ole aso e lau ele i ungora. Ole whamsingo ole kai mea fio mai Iesu. Ole si me tau mai, e kasi a, ole whamsino amio. Amio tonunga, ole kua, ele luangi. Whamsingo nga. Ole si me kaua mai. Ole fofoanga le kua, vai mai. Kasi le feo le kama mai i le na whaia, le langi ma le lalo. Koe fo ia kengise le lua, le fe mai o ngā malolo i leo le kua mai ngā luenga, ngā whaia, le langi ma le lalo. Lalo langi, e le koe wha mangaku mai e le feo le, le fofoanga le kua, e le mwhai ngā luisi. Ia le feo le, le ngā kangakanga i le fofoanga i le kua me uma. Uma ngā whaia me uma, ku e markanga me le kua. E ifo mai makau le ngā whaia, le langi malalang, wo mai le kuaso langa whaama, whamsingo ngalonga winga o le kiuke oranga, ka iola maa whangafa. O ia o long kiuke kaunga awele vi inga o le tua, ma wha fo i le kua, ia le vi inga i longa o langa, ka ua ia, teo whai kau pēr ia, whai upoisi fura roma e sumar wha, oe nā, se ale me te wha sala i loso. Oi nā foi pesale me te whatau ai nai los. Awa tātou te laulau tū malawa i luma o le whamsino kamiso. O longa winga. Uwhai meile ka la netu, au ki whamsingo a fua liska ngaka. I lou sila fia. Le anga i le sa o lawa. Le fo le anga mai e te kala i e suun mātai o e fitu. Au e ke whamsingo ako. Ngai whamasingo inga oe, langa e o loo soi fua le whamasingo amio. Amio tonu, lesi mele ka mo moli mai le whiaule. E ka kau o ngā kako o wea i le whamasino ngā lea, a lea kua. O lesi ngā whiaukau, o lesi whiaukau, o kako o ngā kausi mea o le whoafua, o le kako kiuke, a mai e lea tua. Kako wawa ia leimea ngā mai e le lia kako. Amen. No ngā winga e le ngaka o mea whawhang. A o lou lava soifua malolo. Malolo inga. Ia lenga kausi langa o e mea ko kingo leri. A le lenga kausi oe. Wai whakamala i le. I whawhang a leri. No ngā winga. E ka kauong kako wawa i le. Te mai pē ia. Ka ua e mele le ako poe lua poe varo. Arriva mai. A whai na a tō o na anau tau tula whono sisile tusa maltusi. E alo whanle rotua o i e pei o e lava i ante oe. Tau te a mio lele. E sere maa ngai a ngau whai kaule maula. E sere so ka i le. So se ka ngaka e ola i lalo le whamsingo ngā lea kua whaalo alo kula whong. Maa mga ia lea ngā kula whong. E leise mea la leanga i le la wā mariska ngaka. Nang hoi orkala kuspa ia ke lua ke alo whaang kule lua tua oi e pei oi lava ia te oi. Ai mai le vaenga mun mula kula whong. E awa lau ta mama lau tina. Au e te mulu lua. Au e te ngau au tu. O mea umanga o le vaa o lua Malaysia. Malaysia ngaka o le vaa o lua mat kuai. Malala whamkaranga. A anga a koa la au kula whong. Longa winga wa mio le o ku. E sen mai. A kuro lai lumar whamsingo ngai leila wa mio. A via leli. E le se pole. Le se pole whamsingo ngā le tu. Nā ua whaftai mo le whasoa mātango whi. Wa o leo o tau mai i se isi la mai moanga. O lo tātou ala tiute. O le au na mar whamaun. I le tua. O le ale le whamaun o taitai mai la tau o lo o iai i se vai whaari tangata mai reisi tu. O kia iafu o e whamasino ale tua. A e whailo o tiute o lo au na whamaun i le tua. O le so. O sa o whamtalanga lo uso le masenino le foi sa o faso le foi me whamtalanga ele a ngā whamasingo le sianga sala le skaka sala wanga sala fo fai. Ai tau o tele la faso le o lo tato wa tiute po le asa va ai i le kalesia o tulanga fa le tonu le taitai au ngā o ia i le tua tu ai pepe e ia fo le taimi whamasino o le tua le tau i masui ai tonu la le whamasino ngā le tua na lo tato. Ia mele la rengu kupu me foi o fai o si vaenga e foi me o nga le mele kai kai. Ia vaenga ia le uto o mai. Tato fa maungi pe ka tato i le to. Ti so noti a pupu le vaenga le o le la tato faso. O le me fia fa popo ko le vaenga le ka ko kiuki. La ngol ka ko kiuki le wel kai mingi ka ko fam singo le tua.
wa kako fai fai unga o kako unga ko punga mai mea fai o kako i se kulanga mamao ese male polkalama le atua o le ua ngofo le kanga kapoko ma kanga kaka mai tainkis ma fafau molianga ma mea se senge wa lua ngi ai le mafau fau le kanga ma ua kafe i mafau fau le au vai o le tu o kako unga kupunga mai i meo kai kafe foi kulo wat fa nga na kupu malia le fai mai fai kau milionga kau sanga nga kako wa feola mai ai ma fo mai ai tato ia ma amaka i longa fo mai tato mai le mangulo le monki ia la fo inge le fam kalanga le nga merka kole songa kalon fai kau o mangu ki e lengia ia se o fasila kula lo sunga ala se lo si fia pa pe o lo sunga nga kupunga mai se monki ia o te loe ele matango fi ele whaalongo a ele ngatele na ele tāua tele lale o langa le tau te a pi ele se winga tele o langa wa apau o le me ngata mai o le oti o mai o le oti ele ia se si whamo mo tu atu langa o le au koe ia wa lo kanga ila ele whai unga male ki uke o le kanga ka le o whai wa ia tanga ile tiute o le atua na whai a mea uma mea ngai tā ua i kere ese mal kuspaia ai kako wol kuspaia e mai ai le ata mai mal pot mai loiro tu puanga ma ole ma ngai o kako kupuanga fa mai un feta lai mai le tu sokenes o mai ia ina ta toa faia le tangata i lo ta tofa patus amen o kako o lo sunga malu kanga kama la fa fonga mai fa kusole a kuale fa amen vale ki o kere nga ka ko fa fa aua kako ki fa aua kako ki oi kala ia nga le se me nga mo kako e mo mai me nga la koi paulo ia ne paulo le kalesia le roma o me ia nga kupo le kalesia te fa masingo ai te kusi ni ma ma fai ungo nga bele sa kan fai paulo fai ai sa nga e le fe au nga bala uri paulo fe au nga bala uri ai ia tu fatasia le me sana tia le merilo o le mafuka fa kasi o tangata o le. Men. So fe inga ise fa sole sa tau. So le mere o te tau tano to o te tununga ia na o tangata. Ai le fa vai. Wa va me fam kalanga. Tanto falangolango lo te tununga o tangata. No ingo ka ko le rol ma fo angor ka ko ye ine. O ka ko ye. Longo vingala e kasi al me kuni maka ye kanga ka foi le quel con uleri ko fo ia fo foi ele tua le langi mal langi lamta amen ta wa o le mela le ta wa fam talanga solomon fo le fa ila unga sfuma dua su tolu masufa ne fe me fam talanga solomon se ta to fa longo ye le ungo ye me umano o le conclusion o me uma fa me lo fam talanga so ye mata o le tua ma ana ia na polo inga ale ngata o le ifo le fe me fam talanga fa linga suma fa e poi fito ifo ile tua a fa me lo ma le isi va engol fam talanga solomon ma ana ia na polo inga no winga o le faali o lo tatou tapua o le faalo ma le ava ile tua o le tausile o ana polo inga uma tasi o se fulu e fie mal sapat amen tasi o se fulu e fie mal sapat wa fa me lo fam talanga fa pu suma tolo no fa a wa o me ia tau i tangata uma no o le tiute le o le tangata e ton fa o le ifo ile tua ma ana i polo inga le tua taua wa le utoe fa ngwa ia tatou o le sapati ato ai mal fama sinonga le tua ma me fofo e ngalu lue ma me ia ina ma fai ona avere tangata e ifo mata po ina na fai ia me uma lo sunga le to ina ti ole wo tato ma vai ngai luo le tato fasoa e fa tau ole sapati ma le fofo sapati ma le fofo o pe ona tato fasoa se temi wo solo ole sapati ole vai ngor fofo e tau lunga uma ia me uma na fai le tua ai le iso ona fai le tua na fai fa pitoa la vai le tua mo tangata ifo ia e tapu ai atu. Le ngata lai mafuta i maletua, pe fo fa sol sunga fe este mo sol. Ai mafuta i futa ngata le tua ma lango nai le mafan. Se sa no la sunga to ina vaenga lea. Poni le sona me fa no tato wa ina mai nei. O le sapati. O le aso o manuia.
Le whai mai e whamtalanga. A le atua, le tūla whono e wha. Aua e te whai aisea. Ngā luenga e tasi. Aua e te whai se ngā luenga e tasi. O le aua. Aisea. Le anga sila fia le atua. O le unga leo lana ngā luenga. Wa a koa mea unga le whawha. Ai o le sa paki voi. O le unga leo le whawha. Ma o le whaamang yanga le atua. Yanga mea ngā whai. O le sa paki lai ma le whawha. E whaamangaku mai pēr ia kako. Wai paua le a kako wawainga i soifuangi o kako ie. A kora kau sanga whaamangaku lo o ngosafu. Whaamangaku lo ngosafu. A le polka lama ma le whawha le atua. Paua le o le o mea o leile larolangi. E whaamangaku ai i vai aso. Vai aso. O le sa paki. Ia manatua le a sa pati ete. Whapai aina. Leanga sa uasunga le maka. Kolu mea nga whaia lea ko sa pati. O lea. Malolo. Whapa ia. Ma whamanuia ia. Lera e mai ia kako mangaku au pule i whai mai ngā kauma whai sa tani. I tau ma whai ngā uma. Ia whaaleanga le manatu al whawhanga. Ona e ino ia Yesu. Mai le manao ia tapuai ia Yesu. Le ua tatau iai. O lo tātou whaola. O lo tātou whaola. O le sāpati. O lo o tū o ngā tutonu i le whinaunga i le whinaunga. I le tatau ia ke riso o naifo iai o lo tātou whaola. O le mea siri lenga ingo i sākangi. O le sāpati o le atua. Lale me kako ki whaamaungia. Pai mai whamkaranga kuspa ia. O le sāpati o le muta anga leo le whawhanga lea. Le atua. A leo wa kausi lea so mua. O le aso ngā amakai lea. Whawhanga. O le whiaula lea. E le mo ka koukanga ka sofiku. E le mo isala elu. Ai mo ai. E mo le lalo langi a koa. Pae uli. Sama mu. Lale ko inga langu. Lale ko inga ngana. O le sāpaki le mawhaia le atua. O le whesiri o inga whaia le kanga. O le atua. A whairanga whaia le kua ma le sāpaki. O le mea le kaukanga ka uma. Ka uma o lo soifua e lunga funga e lele. O ngā ave le wha mua le sāpaki. Ia a leo kako mai kauinga. O leo ua lua aso ka pua i leo ua iei le lalala. O le aso fiku. Ma le aso mua. Ai whailau whaiuma. A whai ke whili mo le li. Inga whaia le fuafuanga ma le lalulangi. Ia kako whaia le whinga ngalo le atua. Ia se whapopo kule le vaenga le kako le songa a makai le vaenga le kako whasoa. Tai taua le whasoa wa pia no whasoa mai. O le sāpati, o le vaenga, o le fofuanga le atua le o se me whato atupu. Ele teimi o Israelu le maunga o Sinai le na o mai ai tu la fon. O se teimi le na toi whamanatu ai le atua ele no Israel. O na o ese mai kupito ua ngalo le sāpati. E whapena fwela mo tātou le so. A tātou whaitau i le whaamtalanga po le amatanga o le tūla whono le wha. Ia e manatua. O le sola, ua amata o na le iloa po ua ngalo i tangata. O nisi fwoi, ua whalongo whaafia. Ai la tau te lema whai lava o na talia o na o le manatu telo nisi whapea. Ia o mea ia ngo mai umako kua. O le whisili, o whea e tā ua tau na anga ia le au nang. E whaavai mai le tuspa ia. A fai mai a fa pe mai tus pa o sapati o la sofitu ele la se mela asu ele trat no so le fenga inga pe te fifa popo la le tato faso te loe po fer que le son le ka ka no el fofo ma le ma sapaki o le isu me ko ka poinga o se mele e ka o mai o po ile ke o mai ile isu lo sapaki ai foi le kula fongo sapaki pa wala kula fongo la ka mai ile tu pe fai ke vai fai ka winga leia ile fa solongo kula fongo o kula fongo mua mai a wongi ngalo le ku lua o fe ko ka kon o ka forso foi o lo ku a sa lo sapaki pa wala kula fongo ese lo a ko ngarai e kolu le fai ku ko malu lo sila mai ai va vai le
Ai vai le fofa. Mai ua malolo ile wa nga whaia le kua langi malano. O nga malolo ile o ia ile swik. Wha umai ia ngā rua. Ai se ele soko ele. E lus fuwa po e valu po e o sumarkas. Mai le kala le kua e amo se mose. Whai longu. Ia mana tua le aso sa pati. O le sika imi whemeka ka o sa pati tangata sfitu. O sa pati e uteia. O sa pati e Israelu. E le ai masa i ukaia, e o a ia apele amo, e ngake li whaia sapaki. E le ai voi se o soifua i lalo la, nga ia whaia ngiaso se vai aso. O le si lea isu lea mai kangaka. Mai e le karkongu ia tele istangata. E ono aso literally, po aso nga kingo, nga whaia ia le tua le lalo langi ma langi le. A mangingo ar kako wawai. E le mwhinga whaase se o le upu e kau mai le kua. Ma wha mauinga kuspai au punga. O la lai mangingo. O ngo aso nga whail fofa. Mea ia lua lewa kalepe e sākang. O le ainga. Matulafono. A le upu le wha o ngā ele melea. Whai mai kalakanga. Ia. Po le hama le a pula o le aso e ke. E kapoa ia a ora ke alo whaila. Lai whaile a kua ke alo whai. Ia e o whaila le melea o le ainga. Le wa e mai le melea o whapo i ponga o le kama, marakama, kenge, markenge. Ai whai mai, ia langa o le alo whaia. E ka ua. E le ka ua le alo whaia, se le alo whaia. Se le awala e whai e le alo whaia. O le melea e ka mori mai le songa. Pe e mawa ainga ia e le kuspai. Koi keke ia o le kele o maur kuspai. O lo whai loa mai sa paki. E le winga o le tala le kaua mai. O sa paki mai fofo. E o alfa ringa e sumar whawe upe fik. La koe mai a koe ave ife. Koe ave i tena. Mai e ifo i le nga whaia le langi ma le lano. La langi o siri oi. Le kua. O isi foi kangaka. O mai le lako kat kongonga. Na mela ka kumalolo i fuar ka kumalolo i le kua. O le mewe me le kua. Ale me le kua. Ia e mantua sa patit whapaien. O aso i ono e tenga lue. O le aso fitu. O le sa pati ai. Ia Iova lo kua. Ele o sa paki sa sfiku. Ele o sa paki sa whaifeau. Ele o sa paki sa iukaia. Ele sa iukaia ang samsang sa paki. Ele sa mosem sang sa paki. Ele sa wapelama sang sa paki. Poi lava. O le sa paki. Ia Iova lo tua. Se o sua kua le maule. E whaingi whamau kua ile soto e korkas. Whaupo sumu le ongo e onga le maua langa whai metangat. Ua leo koe a ngālea. Sa paki alela la kako wawa ile soto e. Korkas i whaupo e ongo pe a whai e maua e whai ka. Ile, nanga ele se sem whainga ve se a mea whai e le kua. Pe a whai ka koko wawa e whai po e. Sumu le ono. Tamon mole a pe a wape maua. E pa suma le ono fa pelo fa tawina ia tausi e whanaunga Israel i le sapati. E whai ma sapati ia o tōtu pulanga amuli. O le whea mainga e whaava. Mangingo le lei. E le aise singa ke vesele upula le kua. Mai le kua, mose. O le sapaki. E tausi e whanaunga Israel. E o lava il whangau amuli. So se kanga. Ia lau siriak. When kako kupunga mai. E kasi a kako makua. Kako ke kupu mai uma ia a kamu mai. Se ia whaso solo mai ia au ngā kupuna. O mai lo kako ke. E le mwhai, awai mai le ko e whawawau. E le suia sisi leo pula. Amen. Ia whawawau. Ta ua wa matango fie ia whasoa ia whatau i le sapati ma le fuafuanga awa te toi alu e te toi maua i le eskielu e luas fulu whaipa suma le lua mai whaipa luas e fulu. Le mafu angana le ona tapena le tua le sapati po o le aso malolo wa le winga le upu sapati malolo e mafaila ona whapea o le aso ananafi le sa malolo le malo le motu ne o tutuila ona whamnatu o le aso sapati o le aso malolo a ese lalo na winga mai sapati o le tua o le aso fitu le manino al whamtalanga le tua quickly seko ia ele o ele mafai ona le mamla mai tato o lo manino o le aso fitu o le vai aso e le aso fitu o le vai aso ana pau foi le aso mo mai vai nga te tele toru a fa merfam talanga esquielo fa mata apo los fulu al fa pesuma lu fa pe no wa vatu fo ya te ila to o sa pati e fai mafai longa o le opule o fa o le fai longa
o lona winga o le whailonga ia te au mai lātou, ia lātou ilo ai o au o Iova, le whaapaieina i lātou, lona winga o le teimea tātou te ulwhale i sāpati, ma tātou tāwaina ma amala ia le sāpati le atua, e whaapaieina i tātou Iova, o le upu whaapaieina ua vavai eseina, whaapitoa mo le finangalo le atua. Ia, whaeina e se whaapitoa mo le finangalo le atua, whaapaieina i tātou le atua, whai upo e lua se fulu whai mai, ia o tau whaapaieina fo ia o sāpati, e whai fo ia ma whailonga ia te ama o tau, ia ilo ai o tau, o au lavo Iova lo o tau, atua aso, o mea lai, ele ma whai o na ave e siari tangata pe whaapea mai, pule aka kouru kako waso pa wale me o tāpua i le atua le ai, a whai mai le atua le aso fitu o le vai aso, o le aso fitua o le vai aso tātou te moni ta iai, whaaftai mo whaasoa ma whinangalo a whaalia. A lea, o le tasi la leo mere sa tātou vava aie i le amatanga o le tau whaasese aliali, mo le tau whaasese whaaliali. Ia, pe tātou te whaapea o le sāpati, ma le taltonunga le wha evolusi, e lausunga le whengainga, vene e whaasoa mai i le vaenga leo le tātou suenga, pe o le ase, le sona o a fo ni mai moanga e taua mo tātou. Ia, o isi taltonunga mai whakua, o le vanga, ai mea whakua o maileola ia kāku, kua whaikaku, mo maileola, o le mele kau fia wha mangingoi. E mangingoi o kuspai e whakau i le akua, le se o sua aku le maule salamo e kōrkōru langa māngai o ngai mau e marikako le songa. Salamo. Tolu vai poe, e ongo i le iwa, le ono le iwa, ia whaper whai tauina whai poe ono, o le awhionga Iova na whai ele lani, ma au uma oia i na whai ele maa nava alona fufonga whai poe fitu, ua whapotpotoina e ia o sua sami e peise mea maa poe. Mo tuina atu e ia o le moana i whale o loa, whai poe valu ia maa te tau ia Iova ato uma le laulangi. Ia whewhewhe lava ia te ia o tō uma o e no nofo i le atu laulau, whewpula iwa. Awa o ia lava na whetala iane, o na iai lava lea, o ia na tulei maila na fionga, o na tū mai lava lea. Kua mangingo, o le kali le kako ke kali ngai kar kongunga ia i maa whauwhaunga kanga kaka mamai ula kususuenga. E lea mangingo, whemeo lea kua ia nga whekalai mai a whaia, me uma ele ai ma se me kasi le foi le aku la vetana la sugal fa le foi fulu le foi me foi fulu e fale nga ina e Iova o tau pulenga onu e fa ai u valeina e o ma fonga a trata alo o le poto le fa evolusi le o vai ele vai nga lo senga e ka le fam kalainga o poco po le silafia. E pe vola al mele o fai tangata te mine le liwingola. O le aso, suingo le aso. Suingo le aso. Ia, wa ve meka ngaka. Ngaka i whengain kuai. A kako se e lo i whengain fo. E a maka mai ia māteo. Lua valuwa momo. Mai wama vai le vai sapat. Wa tafa ata o le ulua i. Ulua yaso. O ngā wako i leo Maria e asila. Tunga mau. O longa winga. Uma sapaki. Ua o le aso mo le vai aso. Ua va i le si sapaki ma le si sapaki e mangingo le. Le la vai me o kasi e mea le o wheka. O sui. Ma lako ave sea le mamalu o le sa. Kusa e. La ngā o le me kako ke le kua ia futanga te la ngai whao ngā ke apolo kangaka. E manga o e lako ke whaia ia le poko malmamlama e me milo se mai kangaka mai le tua. Ile mokingonga o vaila ele kuso marek ole ngana le kas o umar sapaki o nga ko ile asila kunga maule uluai yaso pe vola luka lu sumar ko lu non foi pal ele mongo la ka ko mai wa mo la ko fa ka me mongo o nga la ko mano lo ile sapaki tusa mar poloing al mangingo le kuspai aga ola la ka ko va al silila o ilang suia Ile tia tolu lo tasi a maki fiku. O le kangaka e soa whai a Konstantin, o ia le nga whaali di winga masuia. O ngā o le manatu o Konstantin, inga ia ka ue longa kaimi. Ile kaimi lea ma longo e loa kangaka uma o le larulangi lea kaimi, e ka kau anka puai maifo i le aso lea. E whai o se aso malolo. Lea lai whai mai le maulea.
E ave sainga le kua ma fai le kua fai unga kanga. La ko ke suia fufuanga le kua. Fa tau suma fafa po suma lua. Fa mal fam kalang. O ala e tonu manato tangata. O ala e fanoi. So se mea ma fofuanga ka sa o no ma fofuanga lo fingalo le kua. Ele se winga. Ma reko fiku no foi pe fik. E tapo i fua mai lanto. O e fai polo inga tangata ma mata upu tosi o longa winga po le ala le o la le vai po le ala ma fa o sa o mele ke faia ai lo le mele fai mai le ku silir ku langa ele o ska ile tu o ska ile ku langa ele karia le me ke faia ilo si le fia ngai ke fango e pela le fai pules fu le ka fai ka winga le salamo le corco fa da foi fa pesuma tasi wa fa me fam talanga fa pesuma e tu le pule e ova yo o ile fa no winga ele ia la se si me fai ona suia le fina ngalo le tu mai ali fofuang e o mai lava le soma o atu le e fa me lo vanga fai o fa kuma suma tasi o ma fofonga ono fina ngalo ya le tu lava tau ia lo sunga le toina ole si fa popola ki ko alva ngal tau fa se fa aliari o ka fa se fa aliari le a sakan e le fa ko makanga mai le lalola sa maka mai le langi alenga maka i fa ko anga ye ken le silongo luanga le ngai fa se ya o me ko ngale ka fa se fa aliari aka ko ai ngai lai ko ngol fa ko ngale au cristiano le ka wala sunga le kanga ka le Constantino le fa se nga mua wa au mai lo le fa pa ia ingo le ulua yaso o le sapaki fa pa ia le ulua yaso fa se nga longo lua o le suinga o le papki songa o le fa se nga longo ko o le fa manga kuinga o le asonga maliwa ia so me ia ka wa fa se fa ali fa ftai o le ua tato vava ai i me ia tau fa se a me se lava le o nga le me tau evolusi ona ua tele ia tangata ua lato anga ia lo lato talitonu ma ua ve ma mea e fa se nai le totel ma ave ese mai ai i le tau sia ino le sapati wa pe o le sapati wa pe ona tato vava ai ele uma le lalolangi le nei i se taua muli le lalolangi pe uma se pomo se atu ole taua le la a fea ngai mai tato e wha amati ai ma o mai ele taimi ole inga lalolangi o mea tau tapo inga po ole tūlanga po ai olo ifo le vale leima leang ole tau singa la ole sapati o se tasi leo mea e matua ina unau le ti apolo ina ia solia ilalo ine mafai ona e mafanga e o mai e ma alofanga e no mal fa vai mai ile fio pa ia le tua ma taua ila mo tato o tangata fato tua o le sapati o le aso le tapua i mai fuari tangata ile tua no fai fa pito mo tato ma le fofo sa nga le kikia ni la sunga le kaika le kako wa fia ma la fa fonfo le o kako ro me fa seng ya awangi o kako awangi o tato buli ai a feka ko ke muli la fionga le tua o le ka mai ai le amoi fa maongi ma le ato toa e u il manguia fa ia swa popole ki kula ia fa ftai e tau wa le wa e sauno ale la tu la vanole te sauno mai ai amatai tu la vanole songa fa fenga inga ile vaenga le utato fofuanga o le sapati ma le teimo le pole ase vainga wa le woto e ave tato tu so falinga i tua le fofuanga ai sili ai ona ifo mtapua ile aso mtapena ina le tua e tu sai marana por kalame ile fofuanga o ani metau ala fo ese vainga mfa no tato wa o ina mai i vainga yo le faso faftai o le au mai to e mai ale ele tato faile sona ia le yo an ile falinga le sufa lo fai o poe e fiku mai o wala au o ia o tō wifo i le na whaia le langi ma le whanua ma le sami toa ma pona o vai lua mai aise e tasi e ifo i le manwhi ai ma lona whatangata
matalia le whailonga, lona mua le inu lava o ia le waina o lona toa sa. O le mea le nei ua iai le ono sai o le aupa ia. O le fuafuanga le atua ia manuia le tangata. A o lona whaiunga ia manuia foina le tangata. O lona winga pe atu fatas. A whaita atu te talia le fe au whapitoa le a ngelu ma lana a langa ma le leo tele. Ia o tau ifo. Kau kako skali. Lua whai mai. A whai ka e sau a inga ma puapua ngā tia i tātou peon kako sua mai. Whai mai rol whaalinga ngā. Ia o le mea le nei. Wa iai le ono sai o le aupa ia. O le mea le nei. Wa iai e ua tausi i tura inga. Ma le mau a iai e. Ia Yesu. O whamangianga ia. E maua le tangata. E usita i le fuafuanga. Ma whaalongo i le whiau whapitoa. Ma kako ese mai roi mea kau whase ia sa kangi le u kako lo fiai. Le kau hua le makua kau loko le kako le songa o le ngei vai asu. Ia kako loa le mea sa lilo. A le ua whaalia. Mea la ia whamangia mai ne tua ia tātou. Le whai mai role i ane lea. Mua mua le ane mta poe lima no whapeto le whapea. O le nei lava le alofa i le atua. Ia tausi i ana polo inga. E le ma mawhafoi ana polo inga. Ia le whafonga mal kako whasoa ngei kai au. O le a whai kako ki alo lofa i le akua. Kako ke kausi ana polo inga. E manguia inga, e manguia ngei, e manguia o, e manguia kako umana. Pea whai kako ki anga mauskai. I le whiau le angel. Wa mai mo tātou. Swapa pakule le vanga le kako le sopa. Tai, sua le whengainga pe. O le mea momo au le. Kako wawai le vanga momo le whanenga su whawe poe fik. O le wala au ia kako ka pua. I tangata. Kei meo le unga. I le kangaka le anfofua le akua. Koe wala au mai le akua i le ala le whiau. O le mea kong whai kako ka pua. Maifo. I le whaia le lang wala uronga lu. Koe wha mga kuma. I le kaungako wifo le mang whea i malonga. Malonga whakangaka. Whakangaka o kai mea ku whaksia i le. Ia tautanunga whalelo. Male malo. Kai me United States and Religion. Ia mai le kaungako wifo pe au nga malo si maila. Ma fuanga nga ya lenka ko wawai lo le whaupo suman lua. Mai o mele o ele on sa ele o paia o le toksi polo inga ma tau wa alan ka ko sai o kai mi e fa sa ma e tanga ka ma sa ma pupuanga o le vala o mai yo ko lo yo ko ka po i le fo inga me o mai longa sa pati wa o si le me o pa o pa pengia ke longa sa ska mi ka ko su e fa o le angi longa lo o ka si le va ngo le pa o pa pengia Walu ese mai papengia fale loku sai ai. I le aso ka po ai le ku. Ale la vai mai lola ya. Ko fa manga ku mai. Yange fai aku i le lalulangi. E ka unga ifo i le fai le langi malalulangi. Fa manga ku ma sa paki le mkanga lua. Aua ko ke ifo i le mang fe ai malona fa tangata. Ho mai lo le vai nga ka fai nga le ka ku ke. Fai po sumalua. Mai o le mele wa iai le ono sai o lau pai, o le tausit polo inga. Ma ta au fi le mau iai Yesu, o le fisi le al mau Yesu, o le kala le lei e whakau ia Yesu, o valo anga e whakau ia Yesu, o le polo inga. Polo inga kusi le kua i longa au. E le si sem feng sui e whawau. Ia whai mele le momole ange le whai poi lima. Le whai kaungi. Le whai kaungi. Ele mamafa tula ele mamafa tula fonga ela la mamafa o lo kausinga e ke mga ke ola ile ai wala ka kausia o la ve ai o Yesu I Calvario o la lo ki o lo fara Yesu ngala ve inga kausia lo le o la lo muli o me uma ke fai o fua diali o lo fai leli mi ona e menta o tele le vai nga le wa pe ona ile au tu foanga o le sapati ma le temore o lo I te mori ua, ele isi me o ngā tutonu, ele whina ua le la o le tāpua ingo sapati. Runa winga rai, taun tā pena I tātou. Ele whatu a tā pena kei mire I me,
e tāpena atu le teimu ni e whaamalo si tātou wa peo tātou fo si e kōlengi e fia tausanga ma teimu e whaarua i whatu awa aile wa le leile tino ma oso ni mas whapena whara whatu atu pera mele whamai a Yesu ai se whaalongo ia upu ma whai o le kanga kapoko longo winga sa hungi kai nge te on sa ngola sunga kai kai ai se whaalongo ai le whaia o le valea e taua whaftai mo whinangalo whaali ale wa mai le tātou soenga i le vaenga whai ule nei o le sapati ma le malolonga e whaavavau luno winga i se isi whaamtalanga e le ngata o le lalolangi le nei e tātou te iei e le sapati o le atua e iei fo i o fo i te imi o le whaavavau po o le o atu le o le whaavavau e iei fo le sapati o le vanua lau sunga le whenga i whaasua mai ia ni o lo finangalo whaali e fo i le vaenga muni muni le o le tātou whaasoa whaaftai o sapaki o le malolonga e whaaka e le sapaki le malolonga le malolo i le langi ma le o le whaavau le ko hile me le kupu le ngi e le ko ingi puponga ki e mangi vesi o le la ka kupa e voi e mo mau mai le kusho o isa e ono lima e whaaka o sapaki le ka kuke i le langi le kuri maka i ai o le ka kuke sawa vali e sawa ringa o le ona o le ka kuke whaafsanga ia me kupu ia ma puapua ngā o le olanga a o le kuri maka inga o kako o le langi ma le ola e whaavau o le kaime whaakasia e le whakaanga o whakange ma le whaiawa i le uinga o le sapaki o le malo longa o le sapaki ngā kia mai e tangata le tofi le mu o longa loko o le sapaki ngā kia mai e kangaka ia le mapusanga o longa mawhau mai me kupu o le vai asu e o lona sapaki e kuri maka ia ilea e sapaki sapaki temia le kua e malo loi ma mapu i le sapaki o le kāua langa o le kako wawa sapaki pe awa pe kako wawa e le ngaka o le sapaki a o le malo longa whaava ia o le kāua ngā e momoli mai whea o le kako o le songa e whakau sapaki ma ia o ngai ke loe whasoa mai ia se uma whasoa koe ilo mga kumunmuli le whiwhai ako o ngisi o karkonga e whakau mele whammutai ia lo sunga kai o whai ulo kako i whai unga nela e whai mai le au kure i o sapati ma le malolonga e whaava nela e mai eia maule i saia ono man whapelua man whapelua tolu te whetau ina whapea a wai peo na tū mau i o uluma o le langi fou ma le laro langi fou o te whaia o wheta lai mai ai ova e whapeo na tū mau o a o tau whanau ma lo o tau ingoa upo e lua tolu o lea masina whatu awa aia ma lea masina whatu awa aia o lea sapati ma lea sapati e o mai ai tangata umalawa e ifo mai i o uluma waile saingi ai saingi ai ova o upu ia sa walo ia le perfecto Isaia e whatatau i le i unga le paneta ma le malo longa le tangata ma lana ngā luenga sa whai e koe kausi ia e ka ngaka o le kualonga sa paki i le whaavavau i le ola e whaavavau le anga maka mai le sa paki e kenga ai kau ki o po le whai unga le whai mai ei le tua o lea masina ma lea masina o lea sapati ma lea sapati o le ale mea kanga kai whai e o mai o luma e ifo mai ia te a o e la e saingi ai e le o saingi ai se roko asofiku e le o saingi ai ni whai whia au asofiku e le o saingi ai foi sa iu kaia o e le saingi Iova le la whaia le langi ma le lalo langi o le alofa na o le atua ia te oe ku uia kako ka lia o mea fase se fa aliaria sakan awa o mea fase se ngau fa aliari mai o lenga kia ya ki ka ko ya polo le fa mangianga o le ola e fa va ia swa ko le sunga kai vai mo finangalo lo sunga fenga le sa e fa so mai e se vai taua e nga ye se fa mai ele ka ora ale kapoi ola ukala se le ko ele fa vai tu spaia kusa male o le upsao ai pule o ele waso ai que le uskai
Pero se winga faila ko po. Pero le ngona. Nga le silia ko nga kat kung le usangi le o fa mailis ka ka. Ya, ola fiang ole. Ole uluias, ole sa. Le ya sa fiang. Le ke le no nga fiang. Pe ku il fa kunga le. Ale tua. Le nga lo le uska ile ku. Ai failo lava loko. Ole pelo me nga ma ole ke. Ole sila me fa mangia. Fa mailis ka nga. Ya inga avele ku le pokor ka nga suia le. Yes. Neso. Wa fa mailis ka nga fa pe. Le hai o le fa merkala al fa ko su fa po sulu. O le ala e kongu le manato tangata. O ala e fango. E le ai se kaiminga isu mai e kuspaia. A mea e vela son koe ku mai isu. Maso tapua. Fai maso kapua. E le se lai senge. Nga whakanga mai e le tu. E sui longa. Longa sapaki. A le wa mai isi. Wa vela koe ku mai. Ma me fai masa sapati. O le si mele ka o koe le si awa o ngangu whalongo i le si kangaka. Ile kala wale tu so ngā rue ngai luas fufu pe fik. Mai o ngā o umar sapaki. A wo o ile urua ia so ala fai ile ainga malau kelenga. Ne ai o le mele ngā. O me fai aso fai so. Ma o le kaimi le o le whainga o le ainga wha ma vai a paulo ma. Ma le kalesia. O le asaungi o Jerusalem mai. Ave mea. Mea wha o umanga sapaki. O lau ma va fonga mai e kasi ala so le tua ele luangi ska poi o le li. Ia so fa ko e ke fale il mal mal. E osi na ka poi o le. Afre. Ta o tele ia fa so ia o mai ele tato so enga o le vai aso nei. Le o lo fa autoina ile autu o le sapati mali uma. No winga ele ngata o le sapati o le mesa ia ile fo. Ai o a foi te minei tato te soifua ma o lai le te no le unga. Ele ai se isi fina unga pito isili o na onga taunu unga ma o na popu ngā masawang. Pei o le tangata wha mao ne tau sin sa pat tono le tua. Ele ngata foi lea pe a whai e te mai tau le tusi o tāni elu. Ile mata upu lea e tolu ina wa umana wa ai ia nepu kānesa ile miti e whatatau ile tupua. Ai o nofu ma o tama fai e sui le vainga e tupua le e tupua na ia faia. Le na ia whapea i e ifo i e tangata. Le na tu mauata ma e pere to tolu. Sa taraka me sako ma apete niko. Ai ilo lato tu mau ma ifo i le tupua, ma ifo i le atua soifua. Na mafoi ono o i whawhitauli. Ai to tono whawhitauli na la vea i le tua. Mai whape na foi la pe asa o lau tapua inga. Sa ole e te ifo ye me usita ye e po le ale la fo o popo nga ma fainata e loto ye ya le tua ai o mai fo ila e tanielo e ona e te toi mau ai fo e tala ya tanielo le la foina ile lua o le ona na tausa ili ane isi awala ma fai on tua ina ri tamalea e peru o le ata o tangata o le tua ile so ai na fa maoni ata nielu ile tua na la fo ile lua o le on o le ata e tamo fai amani o lo tatou fa maoni le tua e ave ma mesa wai na tatou te me le le tatou te anga e ai awale loto vai loto tele a wana la fo tanielu le lua le on ai fa me fa tan tapuni le tua no to le on ma saunga le mo tanielu a tono me ye ma fai ona lu ye i tatou ai ile tusi lava le o tanielu na valo ia ia le tua ia le tamo fainga satani e li liu i tausanga matulafon le lalo tamo fai malo si lava te apolo le so e le ngata o le liu wina o taimi mo le tua tapu ia o sapati ai toi tamo fai e fa ali liu i tulafon wa o le fa vaile o le fa musinonga le tua o le fa vaile po le ato le ami o le tua ai o le tulafon foi o le pale pui ai i tatou tangata whatuatua le tua mai leo o atu le whaafanonga e whaavavau. Whamoe o nei whaasoma manatu ia e tau mai e tau wha i eile whaasoma le suenga o le so e whaatatau i le sapati male unga. Wale eise isi tau asili atu ona ona pupuanga ma ona afianga. Pei o lo tausi i le sapati moni o le atua. Aso fitu tusa ma le fetalainga a le tua whamanuia le atua ia te oele wopele. Whamanuia le atua i le savalinga o le neiva yaso. Whamoe
o tātou o whaasua ili nei mta upu tā ua tele e tusa ma le whiong pa ia ale tua. Wha moe o toi whamanatu ai ia te oe, toi whiliuli wa ia ile tō whama toi vava ai, ile tāpo inga wa a whai e tasi ile tua. Ele te tau ona whelewhele aso e tāpo e tangata ile tua, e tasi ale aso na mai ile tua mo tātou le wo pele ile nei a vaenga o le whasoa. Ai mai a te au ma le au whainga ruenga, whai a onga whapitoa, to ai mala ufainga ruenga o le TV o le wha moe ma le sona o le wha moe mo le tuele ngang whaftai tele le wha avano ino lo taimi lo maota ma lo lawa o ti aile nei au nanga ia wha manuia tele le tua whaftai mo lo o tau lango mai ma vea le nei pol kalami o la o tau paanga e ala lea ia o tau comments po o tau wha malosi ma la o tau ngang whaftai mai I ia vaenga o whaasua tua I lungo penga te whailangi o te talo ane nei pō karam whamania tele le tua ia te oele ua pele la o whaia le tātou te talo vi ia oele tua I lufi na ngano lofa talo ale tua ia I whamangalo I mātou pe a whai mātou te le whamaoni I le ata I le tausia ina o le sapati ia ato ai mo mātou winga mo mātou tangata to I lalo le tua whamon whamangalo mātou ai a vere nei le sona ia o se amatanga fōua toi fōtua ai ai ma toi a fua se tai au le tua I le maftanga lilo malau fio talo e whamanuia I paanga masani o nei a Paul Kalame whamanuia inisi mo le rua taimi ua mawhai o na mātou sua e whatasi ai I eilo wanga le lei mau whamanianga whamanuia ia o ona nei whamanuia le nei ala ata le tua lo suafa Yesu Amen